Agpakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Alampusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon tayo kanbiyag iti dito agundaway, dito'y drama tayo. Recuerdos de la vida. Kat nagapo iti may sama tanayat. Amang tartarabay kadag iti amin. A drama ti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Agayat nati aglingad itinagan Amando. Manipod Villasis, Pangasinan. Kastoy man ti surat ni Pagaya Mando. Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablawak man dagiti amin ngagdengdengeg kadagiti drama yo iti Bombo Radio. Nang nangruna to'y drama a Recuerdos de la Vida, Tia Sofia. Naalo ko'y mamatirik na ka nagsurat. Tabarang mapili umat nga arunosan kan drama iti radyo. Kat mga gaktumatan ti bukod ko apakasaritaan. Daytoy apadas ko kat nakaibati iti recuerdo. Apatsyak adinto mapukaw iti lagip ko. Ilingad dakla kuman itinagan Amando ti Villasis, Pangasinan. Agtawan na kitan iti 4-10. Katno niya dagiti paspasama ka na ilaga iti daytoy apakasaritaan ang nakaibati kanyak iti recuerdo. Isuman tinak binsa-binsaan dito'y surat ko. Kastoy man tirugi ti amin, Tia Sofia. Holiday ita. Abay, napanandag iti anak mo. Ay na, holiday nga ro, di nagaliwaksay damat. Saan da ka man la amalagip at tulungan ka dagiti trabaho dito'y balay? Nagpakada da kanyak. Mapanda ka no agbuya iti sine, iti mall. Day tala paggastusan ti paglayangan dagiti anak mo. Saan da mo ta dimawat kin kay iti pagbuya da? Kat nangalaan da nga rod, no saan mo nga inik kanida? Urnong da, kadagiti itid ko nga allowance da. Nasaysayat kumano iti nasisita ti pangigastusan da. Kasi ti kasapulan dito eskwela. Bayamon, kwartadan da ijay. Bayamon na, makamuda mo tinano niya ti pangusaranda. Bakit? O aapay. Kasi arigato na umangas. Ano na? Ay, gananukan. Kasi Baloko ko. Ano pa nga si Malakay? Saan da kami apan panawan? Mabasit pa'y nagitian nagta. Ipan na kiti hospital. Alala, mabit lang nga rin mga yabagit tricycle. Kaya po na iparparnapay mo't ngawan dagiti anak mo. Manong, overweight ka. Kasayam ti panlangan mo. Ay, kaslay sudaytan ti biyag ko, doktor. Nalaingak amangan. At dagan nga manong no kayat mon ang mabalo ni bakat mo. Ubing pa'y. Ay, makapatay ka di dayta sakit nga overweight.
Ado ti pagtinagan na asakit, no agtultuloy akas ti kinalukmag mo. Nabalkot ti kolesterol ti pusom, iso marigatan ka nga umangas. Doktor, lakay, dinggam amin nga ibagbagan ni doktor. Ehersisyo ti number 1 amang pasalong at ken ka. Kan syempre, masapul adag iti healthy foods ti ipapaunag mo. Ay, ado nga rod ang makanti pakaikapisak, doktor. Mrs., sipsiputam akanayon iti panangan ni Manong. Ay nasulpeng doktor. Awan panangan mi asaan nga agsapol iti karni. Mrs., mano ti tawon mon? 33 pa ilaang mat, Dok. Gusto tayo pattapatak. Ubing pa'y ni Mrs. Adaken ka manong no kayat mo ang mabayag mo pa'y ang makadun na ni bakat mo. Saan ka arabrabakan? Itangay lakyan ka mad. Itulid mo man dang iti naputad-putad apon ti damortes tagbalsigak man. Apay, anya tirambakan tayo, amang. Awan, kahit ko lang tiyagpalingat. Kunak no agparti tayo iti baboy. Hindi na uda nagbalsig tayo at tarinambakan tayo. Nala, ang kakit din. Itulid mo dito yan. Nagadupay lang ay bagbagam. Areglado, amang. Ewan kay mamang. Ayan na giwasay tayo. Tiyamog ka't binulod ti ulitag mo. Saan nakadipay ngayon sublay? Awan sa matitipang iduldulinan nyo, amang. Nala, ang kalaan. Hinton malpas mong ornungan dagita ipapaornong kagang ka. Una, amang. Ay apo, lusi ka kumangami ng timapan mangala. Ibabaon ko nga rodon dahita anak mo. Abayaya. Taktakang madlauna yan dahita anak mo. Isupay apagwatwatam kumaada ita panagnam. Ha? Ay, ang gaya man niya. Honesty, hinton makasangputak. Nakasaganan dagiti balsiga ka? Una, amang. Awanan si Dan kanin na po'y bakat. Awanan impabalon kon kadagiti anak mo. Kaslasaan ngagtrabaho da tao, tatipidan nakmat iti panangan ko. Lakay, saan ka atip-tip din? Kinisayak laang titakal ti ilutlutok nga inapoy. Kastamot ti sidaan. Pati si Dan, makaumamit. Pasiglat na natang. Hagat, anya nga rin nga ti kayat mo nga ramidak. Pasig a karne? Alala. Tila ka di kayat mon asidaan ti ibajetak. Alaman? Exercise akmat. Kasko na ti doktor nga ipangrunak nga ramidan. Ag-exercise akon kundit ko nam. Ah? Ha? Inga na damdamo ka laang. Kalkalapay tay na udi apa nagbalsig mo. Makunapay mo nga rod mape teacher ka. Ano kumaita? Ipakat mo nga umuna di tabagem. Ti isursurom kadagiti adalam. O, sana ya? Isumat ti aramidak. Oh, sapay ko na ti doktor nga overweight ka. Di mo't isursuro yo, ti may panggap iti body mass index. Alawan, BMI. wanan. Sikan tinalain. Anya nga rod ita ti mabalin kong aramidan. Anya nga rod? Ay ka, ibatam kumamot sagpaminsan dita cellphone mo Nabayagan, anarbati, naladan, dita igid, kung dita duron itabanda da panyang. Anyat sirserbi dagiti papaadwam abayog no saan mo nga usaran. Amumat asabado kan Domingo lang ti inanak manhipod iti trabaho. Ka, holiday mo tita. Mala, tadi mo kunaan ngawan mo't sirserbik nga agtagibalay. Siya kon, ti agpukan iti bayog apag poste. Ha? Siyak tumutan ti agalad.
Okay? Pudno tya Sofia, dagiti ibagbaga kanyak ti asawak. Kanayon nakadumugak iti cellphone, tauray holiday, Sabado no Domingo ngamin, awan inanami ko ma. Kat makaawat kami latta iti pakapakam at trabaho, manipod kadagiti opisyal mi, wano superiors mi. Awanan ti pilpilyenda nga oras, oray des oras ti rabii, kat adami da maipapan iti trabaho mi. Innaladan dagiti oras mi para iti pamilya mi. Dagitoy dagiti makunak iti trabaho mi. Kat kastoy man dagiti simmarunupay apas pasama. Falling apart, gone somewhere. Nakabisiklita ka pa, pare. Saanin nga rod pare. Nabayagan na naigarahe tayo bisikletak. Oray siya, naplano kang nagbisiklita kiti kalman. Adem pa kamakam ti hidmi a report. Data ti disadvantage na kito'y high-tech a communication gadgets tayo ita pare. Iso nga rod, napilitan na kang may eskwilaan di kalman. Ta adda da kiti kasapula kang ipaparas da madam a report. Agpada ta pare. Naggapuak mat dito yung school di kalman. Tadamat ipapapura a report ti head me. Iso akaslan, nalakapay na mabanog kan, may stress tayo iti trabaho. Tawan and relaxation kan exercise tayo. Makitan to ti resulta ti naudi a medical check-up tayo pare. Namnamakon pare, nga mga nuaddamat ang problema iti salunot ko. Ay, karkaron to nga takanyakon pare. Ni apay lakay. Inruar mo mo't day ta bisikletam. Masapul ko ti nasamsamay nga exercise bakit. Ay kanayon kamot nga agpaling at dito'y balay. Adalat na problema iti medical check-up ko bakit. Ala kalakay. Sa basi-basit mo tuntikan ka naman na po'y. Dito'y balay bakit. Huh? Wen. Ngam saan kumat nga basitan at yung mga ija eskwelaan. Anya? Nukasta? Ipapapas mulat ti mangan iti ado iti pagadalan? Ay, kwa, pasensyakan bakit. Saan ko matupulan, ti saan amangan iti ado. Sige. No adan to da sa mapasamakan ka, saan nakto apabasulan Armando? Pagayatam day ta. Agkara soft drinks ka pa'y siguro, anya? Ay, amumutan bakit akasla agkukurutak no sana ka makatilmon iti soft drinks. Kastagayam Tangay awan ti dingdinggam iti uray balakad ti doktor. Makaamukan iti pagpagim. Itapay laeng, isagana kun ti mabalin akalak amak. No isot nakam ti Diyos ay awan mabalin ko. Naya pa yan, narabian kasi mangpet. Nakainom kan sapay. Kwa, kasangay ni pare Jonas, kat inawis na kami ako teacher na. Alalaki, di balay da, bakit? Gayam, mabalin mo't nga awagan nak. Wano saan, tineksan nak ko ma. Ngam di mo mo tinaramid. Akasam, naiturugan dagiti anak mo iti kauuray dakin ka. Pasensyakan. Nalubat ti cellphone ko. Mabalin mo mo't ti makiawag, wano makitext kadagiti kakaduam. Nagadupay la sa ludsod mo. Nakasangpetak lang arudan. Nita, siya pa'y itan tidakas? Bukawan nak pa yan? Nalpas mo nga imbaga kanya ka makamu akon itibiyag ko.
Apay, pakibibiyangan nagpailang Aha! Oh. Kastagayam ti kayat mo. Wen! Awan mo't lagayam kwenta na apagdandanagan ka. Na, Pwes! Dito'y karwar a maturog. Ah. Inton makariing ka, inton bigat, ilutwam tabagbagem. Saan na kami ariribukan? Nalawag! Neryo! Neste! Olga! Nuktan nyo man to'y Rita, tao mo nagak! Pare Bando, Ah, rin mo rin tayo bigat dagiti agina. sigamat gayam kumari panyang. Napananda ka no? Ay, jakmot na sa lutsudin, kompadre. Takas lagap apurada itay. Ay, ada ka di awit da adak kalabag kumari? Ay, awan mo, sasagay sa dalang iti bakpak. Awan nakita ka dakalabang awit da. Kastaya kumari. Numuna tada iji unag titulbag ko. Distrangka ako na. Tap na Ay, makastrukak. malakip ko. Imbati dagayam kanyak titulbag kyo pare. Dahito na eh. Ay, agyaman ak kumari. Apay, saan mo ka di nga amuno sa dino tinapananda? Saan ko amalakip kumari no da papananda? Saan damot ngayon pa kaam mo kanyak? Kat, nakainom kan sa pa idirabi ay. Ay, man, kumari, basit laan. Narabyanak ang nagawid. Kahit saan ang nagustuhan ni kumarim. Siguro sumangpod na tulata pare. Awaga may daa. Wan, kumari. Awagak inton madamdama. Ay, agyaman ak nga rod, kumari, Awan anyaman na. Idi nakastre ka kiti balay mi Tia Sofia, dagos at ipanganan alamisaan ti tinupar ko, tamariknak idin tinakaro abisin. Adda na isagana analuto a pagbiag ko, wano taraon ko. Nakaluban iti lamisaan, Tia Sofia, ket napudot pa lang iditin na po iti kaldero. Apaman ang nakapanganak, gandatek kuman na kontaken ti asawak iti cellphone, ngam saan kumutten ang masapulan ti cellphone ko. Kasta unay ti panagpanunot ko, linaglagip ko no sa dino nga ta, ti nakabatyak iti cellphone ko. Ket mabalin ang naregreg ko, tati maudi ang malagip ko, ket intulod nak ni Pare Jonas, taamken na nga agmotorak. Ingkadeng ko nga oray klatan ti pamilyak no kaano da sumangpet. Kat kastoy man dagiti si marunupay apasama. More than I could. Baby, letting go deeply hurts. Nay, apay, sa dino tinagturturungan yung agiina. Siyak ti rumbangag sa ludsod, lakay. Apay, anya tinararamid mo? Apay, asaan da ka ang makontak? Jak masapulan ti cellphone ko, bakit? Daita ti ibagbagaken ka. Agin lalaing ka nga agbartek. Ngam saan mo mo't nga amon ti lublubong mo no nabartek ka. Apay, aging gaita. Uray tay motor mo. Awan pay. Ay, impabati ni Pare Jonas si Dirabi. Saan na akayat ngagmaneho ak anakay no? O di nagsubli ka kuma. Amang ano nabatim ijay pay ti cellphone mo. Nasakit pa ilang ti ulog. Napigsa ti ang uber ko. Abay, napanan nyo gayam. Kinuyog ko dagiti anak mo iti educational field trip da ija Manila. Tasanda ka mutin ang mauray idirabi eh. Tasika ko mati mangkuyog kadakwada. Ay, gayam maya. Eh, anak ko, pasensya kayo na. Na-enjoy yung matlang ti field trip yo. Sana mang. Adda mo ti traffic.
At nagbayag kami iti nagluganan mi nga iti ipapan mi iti library. Oh, sa dino pa yung tinapanan nyo? Ijay mo lamang. Ijay kami lang na nagpasyar. Sukatam tinagastos dagiti anak mo ha. Tane, naguyod kun ti budget tayo. Tako nammet asika ko matimangted iti allowance dangag field trip. Wen, sukatak to. Pare, saan mo lang nakita ti cellphone ko iti kotsem? Awan mo't paray. Mapanda kita na amang ano na regreg mo dyan. Diyan lang matlugan ko tayo mo di kalma. Sapay kumatad, dita pare. Ikararag mo Kung gayam, kano nga alam tayo motor mo? Inton malaman pare. Makilugan akton madamdamakan ka. Bag no malagip mo pa yung adda kanyak titulbag mo. Man pare, sanak asinardengan nga pinagsasawan ni kumare. Oh, dita, kita ma. Kita may dinagtugawam. Oh. Adda nga agpaiso. Ay! Niapay paray. Apayin. Anyat, mapaspasa makinggan. Mahulawak. Ay, Pare. mabit lang paray. Agpaarayat ta. Arayatan na kami. Dandanikan lakay. Ay baglakit din ata na sigudan da ka nga impan iti ospital. Anya ti kinuna ti doktor, bakit? Ay nasayaat ka. Na mild stroke ka gayam. Anya? Kahuan. Daytan, ti ibagbagakin ka. Kanayon ko nga ibagbagakin ka dayta. Nakalasat ka. Hanggang delikado ka kadagiti sumarsaruno, lakay. Isu adumngeg kan iti ibagbaga ti doktor. Ay, agbabawiak, bakit? Basol ko. Saan ka dinang dangag? Agyaman ka ata nakalasat ka iti pan naka-stroke mo. Ang kung nati school head yo, ang ginanaka ka no, iti makalawas. Sana bali, bakit? Usarak dagiti service credit ko. Tapno agsweldo aklat ta uray sa anak asumrak. Anya? Service credit? Ay, beneficyo day ta agtrab-trabaho? Wen, bakit? Naornong ko dagita a service credit. Babaan ka dagiti panagtugtugaw ko no adda maangay nga eleksyon. Local man wenno national. Nakariknaak iti panagdanag iti daydi apan naka-stroke ko, nupay sa anak a napakarwan. Nagdanagak ket naamiris ko, ababasit pay dagiti anak ko, ket husto launay ti ibagbaga ti asawak, asaan ko ida apampanawan. Akayat na asawan, sanak pay kumamat amatay. Nagaramid nga rod ti asawak iti kasla pakdaar, wenno listaan dagiti inaldaw nga aramidek manipod panagriing ko. Ano agriingak, iso adagos ti maipakita wenno makitak. Nailanad dita dagiti oras ti panaghersisyo. Karaman ditan ti sukat wenno takal ti kanek ngayon na poy, ken no anya dagiti masida asaan arumbeng apara kanyak ken dagiti mabalin nga ipauneg ko. Ket kaasi ti Apo, mangrugin, ti panagres, wano panagkutong ko. Naksayan, ti sobra, a kinalukmeg ko. Ket ita awanan ti pagamamkak. Gapo, iti nasayaat a resulta, dagiti medical exams ko.
Rod, inaramid ti asawak akas lapakdaar, uno dagiti aramidek iti naldaw, ti ibilang ko arikwerdo. Ta iso ti kasla mangigigiya kanyak, iti panagbalin ko anasalunat. Alanga Rod, Tia Sofia, dito yun ang ibusak ti surat ko ket agyaman unay itin kay panangidrama. Tuy pagayam yo, Mando. I have loved to hear, needed you. Saan mat ngamin anasaya at pagayam Mando? Ano kursunadam daytay may sa ataraon ket sigilatan aginggat saan mo akabailan uno daytay agbusog tayo iti husto saan mat anasaya tayo jay no minsan tangamin no tibagi ket maabuso at damat rumso saan anasaya at iti salon at tayo pilyan tayo dagiti ipaunag tayo liklikan tayo dagiti ammo tayo ama kapadakas iti salon at. Saan mata may parit? Dagiti bagbagada may parit. No di kat amin, mabalin tayo may paunag ngam. Saan asobra? No ammo tayo amay kontra iti salon at tayo, aging gatraman laeng dayta pagayam ko. Alang arod, agyaman kami itin ka panagsurat dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, tinay drama surat ni Pagayam Mando, dito'y drama tayo. Recuerdos de la Vida. Di surat ni Mando katinornos ni Sagani S. Bermosa, iti matereksyon, Leti Astudillo Aquino. Manipo diti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, the number 1 and most trusted radio network in that country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!